Canada à termine. Un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour Québec à 18h38, heure avancée de l'Est, le samedi 2 août 2014. Une veille d'orage violent est terminée pour Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, La Chute, Saint-Jérôme et Lanaudière. Environment Canada has ended a severe weather bulletin for Quebec at 6:38 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, August 2nd, 2014. A severe thunderstorm watch is ended for Lanaudière, Vaudreuil, Soulanges, Huntingdon, and La Chute, Saint-Jérôme. Prévision pour Montréal.